Evet arkadaşlar, beklediğiniz orman videosu geldi. Evet arkadaşlar, Belgrad ormanlarında zor şartlarda bu videoyu sizler için hazırlıyoruz. YouTuber Mustafa Yıldırım, Dalım Dağı. Video biraz titreyebilir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hayır. Sizin için seviyoruz. Evet. Belgrad ormanında Oğlum rüzgardan elinden uçacak. Yavaş yapma abi. Başta attım ama
Amca. Tosbağa eziyorlar az kalsın abi. Telefon uçacak amına.